Nipi ni, March 30. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Galatia a lian 4, a neu 13 pan 15. A tungin note kiangah lungdamna thu kong tangko khiat pen pumpi damlohna khat hang ahih lam na theih uh ahi hi. Galatia a lian 4, a neu 13. A thulu: Zawngkhalna pan hoihna. Khutsiam Diges pen a beisa kum 50 sung mit sunglam natna nei-in, lim a soih ciang limzepna zang nawn loin, cimel namkim a nei leikang tawh a kigit pen muhbaih sazaw ahih manin tuate zangzaw hi. Rinon a kicipa pen guh le tang natna hangin a khutmete tonin vasa cin bang ahih manin limzepna kum a khutah kikoihsak kul hi. Mattis cihpa leuleu pen ki-atna khat a neih khit ciangin lam pai thei nawn lo ahih manin college ah lai a hilh ciangin kawmpang tunga laidal golpi tungah a kizemsa laidalte belh dingin amah huhte sawl hi. Hih thupiangte nungah hong kizui thu ahih leh gelthak thu hoih nono tawh haksatna tunga gualzawhna ahi. Diges i Blue Dancers, Rino i Girls at the Piano, Metsi i The Sorrow of the King cih a minthang limsoihte piangkhia hi. Amau tuahkhak haksatna tawh a leptuah uh pen hoihna hong piangkhia hi. Tua danin Paul zong a mission khualzin a masa lamin Galatian ah pai dingin gelkholhna om lo napi natna khat hangin pai loh phamawhsak hi. A kilang thu khatah Galatian khuahun pen Paul a ding lemzaw hi leh kilawm hi. Tua ah a ci naknat mahmah napi in ah Pasian thugenna kipan thei hi. Kha Siangtho in Paul tungtawnin na lamdang bawlin tua panin Galatian pawlpi hong piang hi. Hih a lamdang thuhoih pen Paul cinatna pana hong piangkhia ahi hi. Bang haksatna nam tuakkha in, tua in na manawhna lam hong koici kikhelsak hiam? Na ngah thuphate lungngai kik lecin Pasian in na zawngkhalna pan hoihna a piangsak Pasian na mu ding hi. Cinatna le haksatna a dang tuamtuamte Pasian in tanu nasep nading hunpha namin a laihna bangci mawh ngei na hiam? Haksatna na tuahkhak hun ciangin Paul le tua khutsiamte bangci danin ki-etteh thei hiam? Kong it Pasian, zawngkhalna lak pan hoihna a phuang, a cim a pil na hi hi. Ka tuahkhak haksatna le ka siamna hih teng ahi hi. Amen.